Austatud akadeemikud, hea keelerahvas! Täna teeme kummarduse nii eesti keele korraldusele, rännates linnu-lennul üle 150 aasta, mille eesti keele eest on tõsiselt hoolt kantud, kui ka eesti ühele mõjukamale keele korraldajale, Tiiu Eretile, tema 80. sünnipäeva puhul. Palju õnne! Kirjakeelt korraldada tähendab seda teadlikult arendada ja ajakohastada, aga ka püsitada, ehk püsimas hoida. Tiiu Erelti sõnul peitubki siin keelekorralduse paradoks. Kuna keeles on koos nii püsimine kui ka muutumine, eeldatakse keelekorralduselt mõlemat. Head keelekorraldajad! Teie töö kulgeb püsiva ja muutuva keelemaailma piiril. Teid oodatakse ühte aegu nii eesti keelemaastiku kaitsmist kui ka selle kohandamist uute ja muutuvate oludega. Keelt on vaja arendada ja korraldada, sest keel läheb meile korda. Värsked töö- ja uuringu andmed näitavad, et eesti keelt kasutab siinsest rahvastikust kuni 92%. Eranditult kõik eesti keele kõnelejad vajavad ajakohastatud sõnavara nii üldkeele kui ka erijala keele tasandil. Aastakümnete jooksul on teadliku pingutusega loodud paljudele erialadele termineid, mis omakorda on teinud võimalikuks eestikeelse kõrghariduse, teaduse ja riigivalitsemise. On tähendusrikas, et Vabariigi sünniaasta ja Eesti esimese õigekeelsussõnastiku ilmumise aasta on sama, 1918. Lisaks paistame maailmas silma selle poolest, et sõnastikud ja keelehoole allikad, üks minu lemmik sõnadest, on kasutajatele tasuta ja neid on palju. Vajame teadlikult arendatud keelt selleks, et saaksime oma vahel selgelt ja arusaadavalt suhelda. Muutuvate oludega kohanemine tähendab ka uusi keelekeskkondi, milles ja millega töötada. Alles hiljuti andsime koos emakeele seltsi ja keeleametiga välja kaks keeleteo peahauhinda möödunud aasta eest, et ära märkida ja tõsta esile keeletoimetamise tähtsust ning Eesti keeletehnoloogia väga kõrget taset. Emakeele päeval lugesime koos peaministriga ette valiku luuletustest, mille 800 kooli noort olid luulekonkursile saatnud. Ei ole mingit kahtlust, et meie keel on heades kätes, sest saabunud luuletused olid heas eesti keeles, vaimukad, kõnekad, tundliku sotsiaalse närviga kirjutatud ja need tõesti puudutasid. Möödunud nädalal küsis ühes eesti keele või eesti koolis ühes eesti keele tunnis üks õpilane. Miks on õige käänata kaamel kaameli ja vale kaamel kaamli, kui sarnasid sõnu haamer ja number käänatakse ilma eeta, haamri, numbri. Õpetajaga arutledes jõuti tõdemuseni, et sellest tuleb Eesti Keele Instituudile teada anda ning paluda neil õssis vastav parandus teha. Ja tõesti on suur rõõm, et meie noored märkavad keele nüansse ja julgevad oma keele kohta arvamust avaldada. Keel ongi nagu elusorganism, mis areneb. Ladina ja sanskriti keel on teenekad, väärikad ja laialt tuntud, aga nad on surnud. Seal on sõnad ja nende tähendused täpselt teada ega muutu enam. Eesti keel on elus keel. Siin sõnad ja nende tähendused kohanevad inimeste väljendusvajadustega ja neid tuleb pidevalt juurde. Eesti keele arengut toetab põhiseaduslik kaitse, keeleseadus ja Eesti keele arengukava.
aga ka tänane konverents, mille ettekanded on just tulevikku suunatud. Head konverentsil osalejad! Eesti keel on edukalt loodud ning täidab hästi oma ülesannet nii eri valdkondade suhtlemisvahendina kui ka meie rahvuse ühendajana. Keel on inimeste jaoks, mitte vastupidi, ning kui inimeste väljendusvajadused või eelistused muutuvad, kohaneb ka keel vastavalt. Keele korraldus on töö, mis ei lõppe eal. Hea keelerahvas, soovin, et te iial ei väsiks korraldamast ja arendamast meie ilusat eesti keelt. Viljakat konverentsi. Aitäh!